Өфіле Қанатлан 6-сы мәктәп мәгарифе форумы бара. Башкортостан Юлдаш телеканалының күсмә телестудияһыҙҙы Торатау конгресс холлынан сәләмләй. Һаумыһығыҙ. Эфирда интервью студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Миләүшә Хәлит ҡыҙы Латыпова, Башкортостан Республикаһы мәгариф һәм фән министрлығының махсус белем биреү бүлеге етәксеһе. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Миләүшә Хәлитовна, был Ҡанатлан форумы Башкортостанда тәүгә генә ойошторолмай. Быйыл инде нисәнсегә йылабыҙ? 6-сыға йылабыҙ. Бына ошо 6 йыл эсендә мәктәптәрҙә был модуль ярҙамында нимәләр үҙгәрҙе? Ысынлапта был 6-сы тапҡыр үткәрелгән беҙҙең мәктәп форумы 2019 йылда беҙҙең республикабыҙҙың башлығы Ради Фәритова Хабировтың проекты булды был беҙҙең. Һәм ошо 6 йыл эсендә беҙҙең мәктәптәрҙә бик ҙур үҙгәрештәр булды. 2019 йылда ошо модуль эсендә бер нисә проектҡа юл бирелгән. Ул, мәсәлән, стоматология кабинеттары асыу мәктәптәрҙә бейеү бөтәһенә дә өйрәтергә, водитель удостоверениеһы алыу, унан башҡа инде 5 көнлөк уҡыу һәм башҡа модульдар асылды. Ошо 6 йыл эсендә әйтергә кәрәк, әгәр стоматология кабинеттары буйынса килгәндә, республикабыҙҙа 110 стомат кабинет бар мәктәптәрҙә. Ошо стомат кабинеттарҙа беҙҙең балалар ғына түгел, уҡытыусылар да үҙҙәренең һаулыҡтарын тикшерә ала. Унан башҡа беҙҙең 5 көнлөк уҡыу битендә 19 йылдан алып, һәм ошо 5 көнлөк уҡыу арҡаһында балалар беҙҙең ял көндәрендә төрлө кружоктарға йөрөй алалар. Ғаиләләр менән бергә булалар. Ғаиләләр менән улар үҫешәләр, төрлө йүнәлеш буйынса уларҙың ваҡыттары күберәгендә. Миләүшә Хәлитовна, бына тәүге тапҡыр ошо 5 көнлөк уҡытыу системаһын индергән ваҡытта бәхәстәр булғайны. Туған тел уҡытыуға ул нисек йоғонто яһар, туған телде уҡытыу кәмемәҫме дигән бәхәстәр булғайны. Бына инде 5 йыл, 5 көнлөк уҡыу системаһы менән уҡыйбыҙ, нисек кәмемәнеме туған телдәрҙе уҡытыу? Мин уйлайым, мында туған телдәрҙә түгел, бөтә предметтар буйынса шунда бурысы булғандыр инде. Әлеге көндә беҙҙең беҙҙең милли республика булараҡ тәфсиратта туған телгә әлбиттә туған тел һаҡланды ғына түгел, ул бик күп беҙҙең күребеҙсә беҙҙең государствоның күп внимание был һорауға бүленә һәм мероприятиялар асылына һәм ошо туған телгә килгән ваҡытта беҙҙең тағы бер проектыбыҙ ул полилингваль мәктәптәр асыу булды. Һәм әлеге ваҡытта беҙҙең республикабыҙҙа бик күп һәр бер районда тиҙек полилингваль мәктәптәр эшләп килә. Һәм был мәктәптәрҙә туған телгә бигерәк тә күп внимание бар инде. Полилингваль мәктәптәр улар бит тәүҙә республиканың баш ҡалаһында булдырылғайны һәм улар интернат тибында түгел ине. Хәҙер нисек һуң, сөнки полилингваль мәктәптәр улар республикала билдәле, мәктәп балалары, уҡыусылар улар тураһында ишетә, уларҙың бына шундай интернат тибындағы полилингваль гимназияларҙа уҡыу мөмкинлеге бармы? Әлбиттә бар, ундай мәктәптәр беҙҙең бар, һәм ошо полилингваль мәктәптәр беҙҙең төрлө райондарҙа урынлашҡан, һәм унда башҡорт теленән генә түгел, бер нисә тел бит инде, һәм унда беҙҙең республикабыҙҙа булған татар теле буйынса, мары теле буйынса, сыуаш теле буйынса ошо полилингваль мәктәптәр асылына, һәм ошо полилингваль мәктәптәрҙә балалар үҙҙәренең белемен генә алып ҡалмай, төрлө яҡта үҫешәләр инде. Унда инновацион мәктәптәр тип әйтергә кәрәк бүгенге көндә. Милли телдәрҙе өйрәнеү буйынса ошо полилингваль мәктәптәр бына башҡорт телен генә түгел, татар һәм башҡа телдәрҙе лә өйрәнеү буйынса ул Рәсәйҙә уникаль проект дип әйтергә мөмкин. Бына ошо удмурт телен, татар телен өйрәнгән төбәктәр менән Татарстан, Удмурт республикаһы менән бәйләнештәр нисек? Беҙҙең республика күп милләтле республикаларҙың береһе булып тора, һәм беҙҙең республика күбеһе белә инде, әле көндә бөтә республикалар бында дус. Әле беҙҙең менә бүгенге 6-сы ошо форумыбыҙҙа төрлө субъекттарҙан ҡунаҡтар килде. Был бит инде беҙҙең шул бәйләнеш булған өсөн, һәм бәлки ошо бәйләнеш беҙҙең шул полилингваль мәктәптәр арҡаһында нығынғандыр дип әйтергә мөмкин. Шунан тағы ла бер әйтеп китәһе килә, туҡланыу һорауына бик ҙур иғтибар бирелде. Ошо модуль булып тора инде. Беҙҙең әлеге ваҡытта республикабыҙ бөтә субъекттар араһында туҡланыу, балаларға туҡландырыу буйынса лидер булып тора дип әйтһәк тә була. Менә бүгенге ошо проектта
Biz туклану буенча выставка оештырдык. Һәр кем таныша ала димәк. Әлбәттә, һәрбер таныша ала. Монда без туклануның трансформациясын күрсәтергә тырыштык. Нимәкә ул трансформатор? Ретро пакетларда балаларга туклануны оештыру. Мәсәлән, бар бит инде безнең балалар халыктар буенча уларга специализированный меню кирәк. Ундай, мәсәлән, бәләкәс мәктәптәр ундай менюны оештыра алмаска мөмкинлекләре бар. Шул вакытта ошо ретро пакетлар менән балаларга кирәкле тукландыру оештырып, уларның халыктарын ныгытырга безнең мөмкинлекләре бар. Уннан башка эко-буфет дигән безнең яңа направление бар инде, ул зур калаларда оештырылган. Һәм менә без бүген күрһәттек эко-буфетта нимәләр буфет аша реализовать итәргә була. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Безнең Башкортстан Юлдаш телеканалының күсмә телестудияһы эшен артабан дәвам итә. Безнең менән калыгыз. Башкортстан Юлдаш телеканалы тапшыруы артабан дәвам итә. Без һеҙҙе Торатау конгресс холлында сәләмләйбеҙ. Студиялағы сираттағы ҡунағым Башкортстан Республикаһы Мәғарифты үҫтереү институты проректоры Ғафур Ғарифян улы Ғалимов. Һаумыһығыҙ. Ғафур Ғарифянович, был форумда тагын нинди түгәрәк өҫтәлдәр эшләнә, үҙегеҙ эшләгән, һөйләшкән түгәрәк өҫтәл һәм уның йөкмәткеһе тураһында һөйләгәҙ ине. Рәхмәт. Бүген безнең үтә 6-нчы форум Зыятай һәм дә безнең площадка бар, аталау педагогический разговор о важном. Ошонда без безнең Мәғариф үҫтереү институтының нинди эш алынып барыла, шул разговор о важном буенча, проект буенча безнең менә 2022 елдан сентябрь айынан Мәғариф үҫтереү институты является региональным координатором шул реализации разработки проекта шул разговор о важном. Әлеге вакытта безнең институт менән 56 тема разрабатывать ителгән. Шул 56 тема одна айын беренче дәрес понедельник көне шул материал һәр бөтен Башкортстан Республикаһының мәктәпләрендә һәм СПОлар о материал менән кулланыла. Ягъни һеҙ Башкортстан буенча мәгълүматты өҫтәгәнһегеҙ, димәк, бу дәресләргә. Шул федераль компонентка без үзенең региональ компонентты куштык. Шул алтын айын безнең институтта шул материалдар разрабатывать ителә. Одна айын шул материал размещается безнең сайтта институттың. Һәм был ниндәйрәк материалдар ине ул? Ниндәй дәресләргә Башкортстан тураһында мәгълүмат өстәлде, кызыклы мәгълүматтар? Без менә теге шул материалды бәйле итәбез безнең федераль компонентка, федераль темаһына, но безнең шул күбенсә безнең региональ компонент. Шул безнең төрле известные личностьләр анда исторические события, даталар, Башкортстанга бәйле мәгълүматтар тәстәнегез. Әлеге вакытта менә 2022 һәм 2023 уку елында безнең институт Мәғариф үҫтереү институтының 34 тема разрабатывать ителгән. 2023 елда һәм әлеге вакытка тиклем безнең 22 тема разрабатывать ителгән, материал 22 тема буенча. Шуннан соң әлеге эш алынып барыла. Менә шу бүгенге сарала безнең килгән Башкортстан Республика укытучыларына, класс җитәкчеләренә аңлаттык, нисек шул дәресте дөрес алып барылырга, нинди формат булырга тиеш, күбенчә формат беседа булырга тиеш. Шуннан соң аңлаттык, кайда ул материал безнең ята, шул Мәғариф үҫтереү институтының сайтында, кайда шул безнең материалдар одна айына размещается. Шуннан соң күрәтеп бирдек, аңлатып бирдек кайналарга. Шуннан соң аңлаттык, безнең бар региональ телеграм-канал «Разговор о важном Башкортстан». Онда 1400-ге якын безнең Башкортстан укытучылары һәм класс җитәкчеләре, директорның советниктары, директорның урынбасарлары
И тегенческәйтергә без атнаһын шул Telegram каналга без материалларды разработаны безнең. Ягъни һеҙҙең үҙегеҙҙең аерым мөһим һөйләшеүҙәр бара тимәк ошо Telegram каналда. Теге шунда әйтә, бүтән педагогический новинкалардан да килеп сыга, шул методический разработкаларда. Шул бит әмма теге бүтән безнең баштан укытучыларына дәресләрдә үткәрергә иңелрәк булһын өчен шул материалдар. Бүген укытучылар, мәктәп директорлары, гомумән мәгариф вәкилләре инде фикердәр әйтте. Бuna инде 1 ел ярым мөһим һөйләшүләр алып барыла. Мәктәптәрдә килеп сыктымы был формат? Килеп сыкты, безгә рәхмәт әйтәләр. Ошо материалга күп мәктәптәр, күп укытучылар шул материал белән кулланалар, уларга еңелрәк. Без бит менә теге федераль компонентка дополнительно шул региональ компонент әйтәм. Һәммә улар муниципалитеттар үзләренең муниципаль компонентларын да үзләре куша алалар. Был да бик мөһим шулай. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Юлдаш телеканалының Күсмә телестудияһында республиканың мәгарифте үстерү институты проректоры Гафур Гарифянулы Галимов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.